Kaunist keskhommikut, head raadiokuulajad. Täna on stuudios Lauri Laats ja Janek Mägi. Ja alustame kaugelt Ameerikamaalt, kus toimuvad presidendivalimised. Eile oli super teisipäev, mis sisuliselt tähendab seda, et väga mitmes osariigis toimub presidendikandidaatide eelhääletus. Lauri, kas sa oled natukene emotsioone sellest kampaaniast saanud ka? Kas meil on midagi Eestisse üle võtta, seda kirglikust, vastuolulisust ja allaandmatust? Jaa, tere hommikust. No eks loomulikult vaadates kogu seda valimissüsteemi, siis on meil ikkagi päris suured erinevad, mis puudutab USA-t ja siis Eestit. Aga loomulikult sealt on ju väga palju õppida, et noh, et kuidas siis tegelikult kampaaniat tehakse ja tehakse ju kirega ja loomulikult on ka väga suured rahad taga. Ja noh, kui vaadata seda protsessi tegelikult, siis ju päris kõva töö käib ja käis ju Trumpi vastu ju nii erakonna sees kui ka väljaspoolt vabariiklaste ringkonda. Nii et ma arvan, et iseenesest kui Trump selle võidu saab kätte, siis seda magusam talle see tundub. Siiski Nikki Haley on tal veel vastane, nende omavaheline nii-öelda häältesaak, mida nad tänaseks on saanud, see erineb väga suuresti. Trumpil on peaaegu 300, Haleyl on 400 valijamehe häält või 40, vabandust. Millest see vahe tuleb? Mis sinu arvates võiks olla see Trumpi selline fenomen, karisma? Mis seal on? No aga kui sa vaatad, tundubki selline karismaatiline inimene. Aga ma lugesin ka, et vist oli eelmine nädal, et kus siis tehti väike arus ka, et noh, et miks vastas kandidaat ei ole siiamaani tagasi astunud, et noh, tegelikult on näha. Aitab küll, et kui palju sinna ikkagi raha nagu suunad on. Aga eks igal kandidaalid on oma eesmärgid ja ju siis vastas kandidaat veel vaatab ja käib selle mänguga kaasa, aga noh, selge on see, et Trump tuleb sealt eelvalimiste osas siis võitjana välja ja ta tuleb siis ka vabariiklaste siis kandidaalina, presidendikandidaalina. Aga vaadata seda Trumpi kampaaniat, noh, siis ta on ju hoogne. Ja ta oli ka hoogne ka eelmine kord, kui ta siis kandideeris presidendiks. Ja see on tema stiil ja ma arvan, et see on selline stiil, mis praegu ameeriklastele eelkõige vabariiklastele läheb peale, et kes see vabariiklasega valib. Eestis ei ole väga palju arutatud presidendikandidaatide või tippkandidaatide, ütlen poliitikas, vanust. Ameerikas arutatakse seda väga palju praegu, et eriti vaadata siis Bideni vanust. Täpselt, kes see oli majandusajakirja ekonomist Kanel, et kas 42. aasta väljalase, siis oli sinna pandud üks auto, sobib 2024. aastal veel kasutada. Siis nii et ühesõnaga, tegelikult tema vanust arvustatakse mitte ainult siis vastaste poolt, vaid tegelikult ka väga palju meedia poolt, avalikuse poolt. Kui veel rolli mängib üldse tipppoliitiku vanus, noh, mõnikord on ka noorus ju see probleem. Ja eks ma arvan, et mõlema poolt on nagu probleem, et kui sa oled liiga noor ja vähe kogend või siis juba vanemas eas, kus noh, ütleme niimoodi, et osades küsimustes võiks kiiremini reageerida ja kiiremad otsust vastu võtta. Ma nagu päris ei heidaks ainult seda asjaolu ette, et nüüd inimene on kas liiga noor või liiga vana. Et noh, et ikkagi ka sisus on peab olema nagu küsimus. Et ju siis ka nii siseringkondades kui ka tõenäoliselt need ajakirjanikud, kes on temaga rohkem nagu suhted, näevad, et ka sisu poolest hakkab mingisugune puudujääk jääma. Et võibolla see on see pigem nagu probleem, et sul võib ju väga nii-öelda vanemas eas inimene olla väga vitaalne mõistuse juures ja oma kogemusega ta ju tegelikult suudabki veel edasi panustada. Et võibolla siis Bideni osas on märgatud midagi muud ka, et siin on ka telepildid olnud, kus on
olnud tema osas nagu tasakaalu küsimus, et seal on hästi palju spekuleeritud, et millest see on tingitud. Et, mis see et kas ta suudab üldse nii kaua elada, kui see järgmine presidendi ametajaga on? No, ka seda on nagu räägitudki juba. Et, et kindlasti on need sellised asjaolud, mis on välja toodud, tekitavad palju küsimusi, aga jällegi, et demokraadid käsid oma kandidaadi välja, nad on praegu tema taga ja selline olukord praegu on ja teiselt poolt me näeme, et tugevasti tuleb peale Trump. Nii, aga Eesti kontekstid uues neid samu valimisi, Eestis presidenti noh, sellise innuga valida ei saa. Aga võiks. Jah, ja ma tahtsingi küsida, et kas Eestis võiks ka olla, ütleme, selles Ameerika tuules mingisuguseid mõtteid, mida on ju mõlgutatud, et presidenti võiks valida rahvas, aga siis on ikkagi jälle leitud, et ei meie seda muudatust teha ei suuda. Et miks, miks Riigikogus seda kokkulepet ei ole tulnud? No, Keskerakond on alati pooldanud presidendi otse valimisi. Ja ma arvan, see ongi väga mõistlik, et inimesed kaasata kõikidesse valimisprotsessidesse ja president on meie esindus nägu ja tal võiks, noh, võib-olla, ma ei ütleks, et tal võiks see peaks olema suurem roll, millest Soome on väga hea näide, et isenest ta on olemas rahva poolt valitud, aga ta on ikkagi enam-vähem samades raamides, mis ka meie president. Aga see teadmine, et ta on meie poolt valitud president, mitte Riigikogu või valijameeste poolt, see on midagi muud. Ja rahval peab olema see õigus valida endale esindus nii-öelda institutsiooni nägu, presidendi näo. No praegu, kus otsustab presidendi isiku Riigikogu või valijameeste kogu, et sellises olukorras öeldakse, et presidendile tegelikult ei tohikski rohkem võimu anda. Ometi, kui me vaatame kas või presidendi vastuvõttu, siis valitsuse presidendi vahel käib päris korralik sisepoliitiline eitlus. Et ta ju tegelikult mängib ikkagi teatavat rolli. No igal juhul ta mängib teatavat rolli ja ta peabki olema ikkagi pigem rahva poolt. Ja minu arust ka viimane presidendi kõne oli samuti suunatud rahvale. Ta tõi välja ju kolm põhiteemat, mis on päevakajalised ja loomulikult ta tegelikult, kui sa seda kõnet kuulasid ja lugesid pärast ka läbi, ta läbi lillede andis selged sõnumid. See oli päris hästi koostatud kõne, et kus ta tegelikult mainis kõik need probleemid ära ja tegelikult viskas ka kriitika nooli, mis ei olnud otseselt võib-olla välja loetud, aga mõttest oli selge, kuhu need kriitika nooled on nagu suunatud. Ja ma arvan, et kindlasti olenemata selles praegus olukorras, kas me valime presidenti Riigikogus või valijameeste kogus, või siis loodetavasti tulevikus rahva poolt, siis otsevalimiste kaudu, siis igal juhul president peab olema rahva pool ja rahva nägu. Et, ja no, siis jäävad ka need sellised no, erakondade vahelised kokkulepike ära. Et, no, et me ju teame, et osad küsimused, mida on võimalik Riigikogus vastu võtta, eeldavad suuremat häälte kogust, on ta siis põhiseadus, on ta siis presidendi valimised ja seda on ka proovitud ju mõnikord ka Riigikogus nagu ikkagi selgeks rääkida ja kõik need otsused ära teha, aga tihti peale see ei ole õnnestunud ja pigem ma isegi näen seda, et kui ei ole veel rahval õigus valida, siis pigem olgu ta valijameeste kogus kui Riigikogus. Sellepärast ikkagi on laiem pind, kus need siis president saab oma hääled kätte. Nii, aga vahetame teemat ja Riigikogus on nüüd kohe arutelu tulemas automaksu eelnõu. No, me oleme siin saates korduvalt seda rääkinud, rahvale automaks ei meeldi, rahvale meeldib autoga sõita. Minu võib-olla peamine küsimus on see, et miks me teeme sellise maksu,
mis noh , vähemalt praeguste parameetrite järgi tundub , oma eesmärki ei täida . ma ei räägi siin riigieelarve täitmisest , vaid sellest , et keskkonnakahjusid see ei vähenda . no mis puudutab autokasutust , siis noh , ta on oleneb , mis piirkonda me jällegi vaatame Eestis , et teatud piirkondades ta on täielik sunniviisiline kasutus . Teistmoodi sa lihtsalt hakkama ei saa ja sellega tuleb nagu arvestada , et kui sa elad maal , on ju , praegune valitsus on ka maha võtnud tasuta ühistransporti maakondades , siis rääkimata kõikidest teede investeeringute kärpimisest , siis sul ei jäägi mitte midagi üle , kui sa peadki oma lapsed ju autoga hommiku viima lasteaeda , kooli , tooma ära , ise tööle minema , aga kokkuvõttes me peame seda soodustama , et inimesed meil ikkagi maale ka jääks . aga praegune kõik otsused , mis on ju vastu võetud , siis pigem annab nii-öelda selge siis suuna , et tulge maalt ära , et linnas on ikkagi hõlpsam elada , et vähemalt noh , Tallinna puhul on tasuta ühistransport meil olemas , aga igal juhul Tallinn või nii-öelda linnades on ju olemas nii-öelda transportvõrgustik , mida saab kasutada ja tõesti , see oleks nagu alternatiiv autole . aga kui me nagu üleüldiselt tuleme kogu selle automaksu temaatika juurde , ma arvan , see on täiesti tehtud selle eesmärgiga , et täita eelarvet . Kui alguses püüti seda kuidagi ikkagi varjata keskkonna jalajälje nii-öelda taha , et see on ikka keskkonnamaks , siis aina rohkem , mida rohkem seda teemat arutab Riigikogus ja komisjonides , seda rohkem noh , hakkab ka ministri poolt , rahandusministri poolt välja tulema selge sõnum , et tegelikult meil on vaja auku täita eelarves , on ju , et noh , et see keskkonna aspekt on selline kõrvaltegevus . ja kui sa vaatad ka sinna sisse , selle maksu olemusse , siis ega seal keskkonna aspekti nagu väga näha ei ole . et see on nagu aus vastus . et kui me tahaksime üleüldiselt vähendada transportist CO2 heidet , noh , siis selle jaoks on olemas teised meetmed . noh , alustame kas või sellest , et kohustame kõikidele ühiskondliku transporti ettevõtetele , ehk siis teenuse osutajatele , kohustame neid kasutama näiteks biodiiselt , biogaasi , seal on keskkonna jalajälg tunduvalt väiksem , CO2 väljaheide on 100 korda väiksem , kujutad , 100 korda väiksem , on ju . teine samm näiteks logistika , transporti osas , kes veavad meil kaupa , täpselt samasugused kohustused võiksid olla , et nemadki võiksid kasutada biodiiselt või biometaani ja sealt juba väheneks tunduvalt . ja siis järk-järgult üle minna . et see on nagu tegelikult selline lähenemine , mis jätaks meil ka tunduvalt väiksema keskkonna jalajälje . ja samas , mis see tähendab majanduse jaoks ? see tähendaks tegelikult , et riik peaks soodustama just biodiisli ja biometaani teket . ehk siis see on jällegi üks haru , millel oleks võimalus nagu hakata ennast üles ehitama ja läbi selle lisandväärtus tootma riigile , loomulikult ka riigieelarvele . nii et ma arvan , et see oleks nagu pigem õige lähenemine . aga nüüd , kui sa küsid , et aga riigieelarvet tuleb ju praegu täita , et mis siis alternatiiv on ? alternatiiv on , me oleme selgelt välja öelnud , et alternatiiv hetkel on pangamaks . me igapäevaselt , ma arvan , sina ka , nii nagu minagi , kui me maksame oma elamislaenu tagasi pangale , noh , me oleme näinud , kui palju siis tegelikult see on Euribor on mõjutanud . no kui on pikk laen , siis inimestel läheb pool intressideks . no rohkem vaata , praegu isegi rohkem , kui sa vaatad seda Euribori tõusu , mis on hetkel seal 4% juures . nii et loomulikult pangad praegu teenivad üüratud kasu , pankade kasumid on praegu 2 korda suuremad kui tavapäraselt , ja see eelkõige tuleb ju mitte seetõttu , et need pangad on väga tublid . et ma ei oleks kindlasti seda meelt , et kui ettevõte toodab midagi , pakub lisandväärtust , tekitab töökohti ja nüüd tänu sellele , et nad on nii tublid , et riik hakkab neid karistama selle tõttu , et noh , teate , me võtame sealt , kus on , selle ja selle vastu ma olen kindlasti . aga kui see on tekitatud näiteks nagu praegu pankade süsteemi juures , Euroopa Keskpanga poolt ,
kus on tehtud nagu nii-öelda kingitus. Keskpank ütleb, et teil võiks olla kasum kaks korda suurem, kui teil oli mullu. Ja just. Võtke raha palun inimeste käest korjake kokku. Ja siis pankud ütlevad, et me olime nii tublid ettevõtja. Vaadake, meil on nii suured kasumid, aga kokkuvõttes no, piltlikult öeldes nad ei ole selleks mitte lillegi liigutanud. Ehk siis see anti lihtsalt Euroopa Keskpanga poolt. Ja õigel on ju see, et need pangad tegelikult praegu ka solidaarselt rohkem ühiskonna panustaksid, arvestades praegu olemas olevad majandusolukord. Lähme siit energeetika juurde. Eestis on päris tuure võtmas, ma ütleks, debatt, milline energeetika on õige. Veel eile siin arutati pikalt, et põlevkivi kaevandused, et nendel mingit perspektiivi ei ole, meil on vaja meretuule parte, meil on vaja tuumajaama, need on siis erinevate inimeste arvamused. Milline siis on Eesti energeetika poliitika õige suund, kui me võtame siin 10-30 aastat ajas edasi, võibolla pikemalt veel, aga mitte liiga lühikes perspektiiv. No õige suuna me saame siis teada, kui on aeg mööndud. Eks siis alati on niimoodi, et tagantjärgi on ju tark olla tunduvalt parem kus, kui ettepoole. Kus suunas me peaksime hakka minema? Ma küsiks aga mis suunas me peaksime minema? No selge on see, et Euroopa on võtnud praegu rohepöörde suuna. Ja minus mulle väga meeldis, kui Belgia keskpanga juht ütles selgelt välja. Et suund on võetud, me peame tegema selleks nii-öelda tegevusi toimingud investeerima, aga arvestage sellega, et odavat elektrit tänu sellele ei tule. Et selle tunduvalt kallimaks, ta isegi tõi välja, et tulevikus elektr on 4-5 korda kallim. Ja seal on ka nagu loogika sees, sellepärast, et kogu selle rohepöörde tegemiseks kulub ju meeletult palju raha, kaasa arvatud ka meie riigis. Kui me nüüd vaatame, kui palju investeeringuid pannakse kas tuulde päikesesse, siis nii-öelda esimese sellise arutustu kohaselt on see kuskil 5 miljardit. Nüüd see on lihtsalt selleks, et tekitada võimalust toota elektrit, kas tuulest või siis päikesest. Nüüd teine pool, mis kui me vaatame, et aga kuhu seda elektrit suunata, see on võrkudesse. Ülekandeliinid, jaotusvõrgustik. Ega ülekandeliinid, jaotusvõrgustik ka ei ole kummist. Et kui me toodame rohkem, kuhugi seda tuleb suunata, järelikult me peame ka võrku laiendama. Selleks on ka vaja raha. Ja lisaks on vaja ka võrku kindlustada. Sellepärast ka praegune võrgu olukord ei ole just kõige parem ja seda me teame. Eesti lõuna pool teavad seda olukorda veelgi paremini kui meie siin Tallinnas, kui sa ikkagi istud ilma elektrita põhimõtteliselt kuu aega, see on ikkagi väga suur probleem. Ja et viie vastavusse meie võrgud, sinna kulub ka üle miljardi, vähemalt. Eks me räägime esmajärgus kuskil 6-7 miljardis, et üldse siin rohepööret teha. Ja nüüd on see küsimus, et kui ettevõtja sinna investeerib, loomulikult ettevõtja tahab ka kasumit saada. Ja kogu selle investeeringu koos kasumiga tegelikult ju maksame kinni kõik meie. Kõik meie. Mina kodanik on ja nüüd öelda, et siis kuidagi elektr läheb odavamaks. Keegi on ju ka mingi absurdsed arvutki välja toonud, et äkki seal hakkab 2 eurot või 2 senti kilovatt maksma nii edasi. Praegu juba eile keskkonnaminister ütles välja, et nende eesmärk oleks kuskil sinna 6-7 sendi juurde saada see hind. Ehk siis, see on praegu plaani kohata. Me teame, et iga investeering tegelikult läheb tunduvalt kallimaks. Ja nüüd siis võeti veel vastu otsus ministeerium poolt, mida hakatakse nüüd siis arutama edasi ka Riigikogus, et kõikidele uutele siis võimsustele, mida siis hakatakse ehitama, kas merre või siis maismaale, me räägime praegu tuulest, kehtestatakse riigi dotatsioon põranda ja siis hinna põranda ja lae osas. Mis on samuti ju tegelikult ju maksab meie inimene kinni. Ja alati, kui räägitakse elektri hinnast ja näiteks võrreldakse Soomega, siis võrreldakse ainult seda elektri hinda, ehk siis toodetava elektri hinda, aga vähe räägitakse
aga mis see transport maksab? Kui palju siis maksab see võrkude ülel hoidmine ja kuidas see elekter nagu jõuab tarbijani? Praegusel juba olukorras me maksame, kui me võtame oma arve, me näeme seal, et kuskil 60% arvest ongi see elekter ja 40% on see transporti kulu, ehk siis võrkude tasu. Et tulevikus see kindlasti muutub, aga mitte nii-öelda tarbija poole vaadates kasuliku poole, vaid see osakaal, mis puudutab seda võrgutasu, see muutub veelgi kõrgemaks. Nii et seal on ka kindlasti oodata võrgutasud tõusu, et see on lihtsalt rohepöörde käigus paratamatus. Kogu see energeetika on võibolla selline keeruline teema ja noh, inimesti ikka huvitab lõpuks, et mis see number on nende arvel, et see oleks võimalikult väike, aga ma tooksin ühe sellise teema veel nende meretuulikutega sisse, et inimesed on millegi pärast nende vastu, et see visuaalne reostus neile ei meeldi, kas see tuleb siis ära kannatada või mis sa sellest arvad, et inimestele käib närvidele, et nende ilus merevaade vaate asemel on nüüd hoopis hunnik tuulikud. No jah, see on jällegi see küsimus, et kui minna kiviõlisse, siis me tunneme sealt sellist spetsiifilist põlevkivi haisu. Kas saame öelda, et neid inimesi ei häiri, kes seal elab? No loomulikult häirib. Aga seda on meil või nagu vaja. Nüüd edaspidi, kas me püstitame tuulikuid, päiksepaneele või siis tuumajaama? Noh, et kindlasti see jällegi ju häirib need inimesi, kes on seal lähedal. Kui me räägime üleüldiselt meretuuleparkides, siis ma arvan, et me ei peaks Eestisse need üldse ehitama. Ehk siis, esmajoones me peaksime kõik need oma mured ära lahendama maismaal. Selleks on olemas ka praegu võimekus ettevõtjate poolt olemas, neid realiseerida, ehitada välja. Seal on pigem küsimus selle bürokraatias, et seda võiks vähendada. Ja ma arvan, et see sama Eesti vajadus, võimsuste vajadus, saakski katta maisma põhiselt. Ja kui tõesti vaadatakse edaspidi, et sellest ei piisa, mille osas ma olen väga skeptiline, noh, siis me võiksime ka natukene mere poole vaadata. Aga peab arvestama ka sellega, et need võimsused, mis on planeeritud maismaale, pluss meretuulepargid, kui need kokku liita, siis selleks on vaja meil veel lisavõrku, mis tähendab seda, et me peame veelgi rohkem võrku investeerima, et seda läbi lasta. Et kui me üldse räägime meretuuleparkide, siis eeskätt me räägiks kui eksporttootena. Ehk siis tõesti, et on olemas jällegi Eesti riigile lisandväärtus, me müüme ta siis Saksamaale, Poolale, sinna lõunapoole, toodame siit mere pealt, aga mitte nii-öelda Eesti seda kindlasti siseselt ei vaja. Ja nüüd tuleb teised aspektid juurde, juba tehnilised, kalurid on selle vastu. Keskkonnamõjud on veel, mis sugused seal on, ei ole veel selged päris. Ja lisaks, kuidas nad üldse sinna ehitatakse, seal on rüsi jää probleemgi. Ja selle osas ei ole veel lahendusi välja pakutud. Et millised siis need piirded või siis takistused peavad olema ja kui suured nad peavad olema, et see kui rüsi jää hakkab tulema, et siis ta ei võta koos selle mastiga kõik maha. Et seal on hästi, mere ja tuule parkides on hästi palju küsimusi, mille osas ei ole veel praegu vastuse. Üks küsimus energeetikas on olnud ka see, eriti kui siin Eestis läksid need samad arved liiga suureks, et miks me peame ostma kallist elektrit sisse Soomest või mujalt Põhjamaadest ja nüüd on siis Eesti leidnud endas võimekuse hakata varustama teisi riik, et selleks me kõike seda teeme. Jaa, no üks on see, et tekitada endale varustuskindluse, mis on nagu õige. Et igal juhul peab olema meil Eestis oma tootmisüksused, et kui peaks midagi juhtuma, siis meil on olemas oma nii-öelda võimekus elektrit toota.
Samas me peame kindlasti ennast rohkem siduma teiste naabritega, on siis Soome, Läti ja nii edasi, ja laiendama neid siis läbilaskevõimeid. Et kui me vaatame praegu, et meil on Lätiga, on kuskil 1600 megavatti võimekus, siis transporti võimekus, Soomega on meil hetkel siis 1000 megavatti, üks Estlink 2 on praegu maas, ja kui sa vaatadki seda, et sul on Estlink 2 maas, ega siis elektri hind, arvestas, et praegu on ka talv, ei ole ju väga kõrgeks läinud. Ta on olnud seal kuskil ikkagi 90 euro megavatti eest, ehk siis me juba praeguse hetkel kaasarutud Läti abiga suudame hoida seda stabiilsena hinda. Ja kindlasti me peame välja ehitama ka Estlink 3, ka oma päris suure võimsusega. Ja peab ka sellega arvestama, et Põhjamaades suudetakse elektrit toota ikkagi odavamalt kui siin meil. Seal on kaks aspekti. Esiteks hüdroelekter Norrast. Ja teine pool teed, mis tahad, aga Põhjamaades on laenu saamine soodsam kui meil. Seal on olemas lihtsalt nii öelda krediidi määrad, võimekus ja loomulikud ohud. Ja see piirkond on pankadele nagu nii öelda arusaadavam ja intresside määrad on seal nagu lihtsalt madalamad. Ehk siis see investeeringud, mis me teeme siin, on kindlasti kallimad, need investeeringud, mis teeks keegi praegu Põhjamaas. Nii, ja saade ei ole veel päris läbi. Ja mul on üks küsimus, kas Riigikogu juhatuse valimised on lihtsalt ametisse nimetamised, et jääb kõik niimoodi nagu on, või on seal mingit põnevust ka valimiste kontekstis? Ei tea, vaatame. Et selles mõttes, et praegu on juhatus paigas. Märtsikuu lõpupoole peaksid olema uued valimised. See plaani kandideerida. Elame jääme. Suur tänu. Saates olid Lauri Laats ja mina saatejuhina Janek Mägi. Keskhommik jälle nädala pärast. Ilus päeva.